Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран а. Так, цхьа минот, ши минот герга тӀехь висал. Тахана 23-гӀа дечкан бетта ду, 2022-гӀа шо. Шуьца ву Орци Аслан, Реалити канал тӀехь. Суьйре дика йойла массеран а, марша догӀийла, хьадеш. Вуллуш хенахь мела а цхьа дика ца хуьлу вай, цул тӀаьхьа йо гӀули гайтам йолу, хӀара хӀора ду-кх. ХӀинца дохо. Марша догӀийла шадерш а. Довиле, приветствую вас. Всё будет Ичкерия, неуловимый Джо, ва алейкум ассалам, Ури Ури, ва алейкум ассалам, Медина, Вильпус, Асланбек Тутаев, ва алейкум ассалам, Фриман, марша догӀийла, суьйре дика йойла хьан, Фриман. Марша вогӀийла. Наталья Антонюк, Ичкерия будет вильной. Дякую. Вітаю вас, Наталья. Аслан Лорс, ва алейкум ассалам, Аслан, хьо вогӀийла марша, Сварог, вдобайка. Дякую, Сварог. Спасибо вам большое за поддержку. Мукмин, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Кирстукас. Киртукас, Кирстукас. Государство Чеченская Республика Ичкерия будет восстановлено. Литва. Большое спасибо, баркал, баркал. Обязательно. Спасибо вам большое. Литва, Латвия, Эстония, те страны, которыми мы хотим брать, с которых мы пример. Ну, сегодня стрим у нас на чеченском, извините, потому что нас смотрят некоторые люди, которые не знают русского языка, в том числе в Турции, в Сирии, Иордании, ну и в других местах, которые не знают. Поэтому сегодня стрим на чеченском. Спасибо вам за поддержку. Государство Чеченская Республика. Тахана вай шу хаттаршна вайна хуучу агӀор жоп лур ду. ХӀара ас олург сомнени бен яц шуна, хьалха хилла йолу видеош тӀехь, я хӀинца, я хин йолчарна тӀехь, чисто сомнени ю шуна, хӀара сан дог-ойла ю шуна, хӀара нийса ца хила мега шуна, харц хила мега шуна, цундела вас хуьлуш, цхьа ца кхетам хуьлуш хӀума хилчунна хьалхе къинтӀера довлар доьху. ГӀаьскхашна дайна не судить строго а доьху. ХӀунда аьлча строго судить бан вай долу болуш бу шуна, вай вовшен ца дича. Цундела вуьшта даьлла гӀалат Дала мукъ лахь, дӀадерза а дийр ду-кх вай. Вайна хуучу агӀор дерза, аьтту болчу агӀор. Вай яхьций, гӀиллакхций аравала ца везаш агӀор дуй. За рамки аравала ца везаш. Делера салам марша кхойма, ассалам массаьрга салам марша ду. Ӏийса Мидаев, марша вогӀийла хьо. Так, Леди, хьо йогӀийла марша, шадерш а марша догӀийла шу. Так. Зависать дан юллуш ма ю хӀара. Ну, зависать деш ца хилча. Дош дацара. Селхана Аси Хьусейнси, Иннас Андрейс, оха цхьа итальянский историк ву и, ша историк, любитель ву ала мегар долуш саг ву и, амма чӀогӀа Ӏилма долуш и, самоучка волуш, ша Ӏамийна, ша дерг долуш. И Франческо Бенедетти бохуш, цхьа жима саг ву, 35 шо кхаьчча. Цо язйина кинчик ю, ас хӀинца эца а эцна уьш цхьаццерш. Ингалс маттахь ю, цхьанна нела иштта а лур ю ас, ну цкъа йиша а ешан, цу тӀехь хӀун ду, хӀун дац. Вай реза долуш, вай гӀалат долуш, гӀалат доцуш, цо ша боху селхана оха къамел деш, хӀинца араяьлла йиш ю интервью, хӀинца перевод деш, ингалс маттахь дуьйцу цо. Кхин а язъеш кинчкаш ю цо, ша долу вай гӀуллакхах яздан гӀерташ ву и, цундела вай массо а агӀо цунна накъосталла дан деза. Дуьххьара накъосталла дан дезаш берш, аьтту хиллачунах санна, цунна хӀума хууш берш бу. Цунна хӀума хууш берш бу. И хӀума гинарш бу. И нах бу вайн безаш берш, цу нахаца, Хьусайнин вуьйш ву и, хӀинца вайна а вуьйцу иза. Цу сагана йолу информаци, документ, бух болуш ду, и чӀогӀа дикка хӀуманах кхеташ историк ву и, да, нана, оцу дешар тӀехь, Ӏилман тӀехь цхьа совбевлла болчух тера ду кхин. Шадерг ма-дарра дийца ца дийцара, цхьацца хиттар оцу цуьнга селхана. Загореться боху цо ша, шена цхьа хах аьлла, шена тайнийра боху цо вай беш болу тӀом, вай маршонан некъа тӀехь хьоьгуш долу къа, и шена татайна, и тӀаккха кего волавелла ша бо, и ша ду жима волуш дуьйна да, 97-гӀа, 97-гӀа шо. Ну, 87-й год ду кхуза. Дуьххьара тӀом болуш хенахь, маша шо хуьлу цунна, 7 шо кхаьчча, бер хилла, шолгӀа тӀом болуш хенахь, хӀинца ша уже воккха вара бо, 12 шо хуьлу цунна цу хенахь, шолгӀа 12, 13 шо кхаьчча. Ну, цу хенахь дуьйна да нохчех, нохчаша хьоьгуш долу къа, нохчаша гӀуш болу некъах ваккхий везаш вара бо вай. Цундела вай цхьа Ӏедал ду-кх, мела, васиеш. Вай ваккхий веш верг вуй, цунна, цу ша вай оьгӀаз ма догӀу. Цундела цунна цхьа васа а ца еш, а цигана вай гӀо дича, чӀогӀа мехала болх бу цо беш берг. Тахана хӀара хӀума, со а ву, шу санна нохчий тӀаккха са а кхача безаш бара цу хӀуманна бала. Цундела цхьаннен са била бех бац, тӀаккха и хьалха вай куьйгалхо хилла болу нах буй, президенташ тӀера дӀабуьйлабелла боху шуна ас, Аслан Масхадовн тӀера, Джохар Дудаевн тӀера, даже Джохар Дудаевн тӀера, Дала гӀазот къобалдойла церан. Цу хенахь яздина, цхьа бух хила беза вай пачхьалкхе, хрестоматия олу цунах, исторический, правовой, денош, событеш, и цхьа хилла долу цхьа дезумаш дац, уьш вай дӀаяздина хила дезаш ду. Бу бина цхьацца болу журналисташ бина, цхьацца болу политикаш бина, цхьацца белхаш дина, ну, вовшах а тоьхна цхьа система а йина цунах, и болх бац. Цу Франческос боху ша, лаха волавеллийра боху, бацара боху цо и болх. И болх ца хилар хӀун бахьана ду? ГӀазкхаша и вайга и бух ца бита гӀертар ду уьш. ТӀаккха вай каналли, вай нохчичунна, вай болх муха хила безаш бу? ГӀазкхичо вайна ца магеш дерг, иттаза чӀогӀа дӀахьовса дезаш ду вай. Ца магна, хӀунда аьлча гӀазкхичо вайна зийна бен цхьа хӀума ца до, дика хӀума. Цундела вайна цунах зе хуьлу ца хуьлу хьаьжжа, вайна цунах зе хуьлуш далахь, иттаза дуьхьал дан дезаш ду вай цу хӀуманна. ХӀинца вайна ма хаьара, сан канал, реалити бохуш долу канал, Россин территори тӀехь цара магийна дац. ТӀаккха иза шаьш ца магадар совнаха, и видеош хьийжа йиш йолуш ю. ХӀинца подписаться а дина, йохуш йолу видео, хӀинца чуьйлуш йолу стрим хуьлуш елахь, иза каро аьтту бац Россия Ӏачунна. Ну, пачхьалкх а хийцина, иза а дина YouTube чохь. Ас дукхуза а дийцина, кхин муха дан деза. Иза дина ваьлча карайо видео. Но цара хӀинца хӀун дина? Цхьацца йолу видеош кху канал тӀера. Уьш Россин территори тӀехь гайта йиш йолуш яц. Ша канал а ду, ца магийна. ТӀаккха цхьацца йолу, цу канал тӀера цхьацца йолу видеош ю. Кхечу махкашкахь гайта йиш ю, YouTube деш ду и. ГӀазкхаша YouTube-иг яздо, YouTube запрет йо. ХӀунда аьлча YouTube и ца да, YouTube-на штрафной санкцеш, Россин территори тӀера эккхе а мегаш YouTube положение догӀуш дерш, миллионы, миллиарды ахчанаш ду. Цундела YouTube-но цара бохург доккху. Цхьаьна беш бу-кх YouTube-ной, ма-дарра аьлча. YouTube-ной, Google-ой, ма-дарра аьлча, Путине царна цхьаьна беш бу, ца бича ца бовлуш. Хьал разные террорист Гиркиний уьш, Федоров депутатий, антиамериканисташ бу уьш, Американ, дуьненна, вообще шаьш адамаш дац уьш. Вообще куьг долуш адамаш ду. Адамаш ду, адамаш ду уьш. Дуй, иштта боьха нах уьш болуш, царна магадо, вайнаг ца магадо. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? ХӀинца и сан ца магеш йолу видеош, къаьстина юкъера хьайогӀуш йолу цара видеоша, дукха ерша, цара ца магеш ерша, история Ичкерии ю. Вай истори юй, вай нохчий пачхьалкх хӀоттаяр. И хӀума хатта хьажар со, документ карда хьаждар, и дийца хьажар со, и хӀума магеш дац. Кхин хӀумаш запрещать ца до шайн территори, кхин йолу видеош магийта цара, а уьш ца магийта. ТӀаккха цунах кхета вай, царна и хӀума чӀогӀа новкъа ду. Ичкери дош ду дӀадаккха еш дерг. Ичкери дош ца олага, Ичкери дош ца олуш, цац бу кхойн, цац бийлан нах, нохчий пачхьалкх иза важа къол, Ичкери цара дош дӀадоккхий, вай вийна волу 300 тысячи Ичкери байракх кӀелахь вийна ву. Ох байракх кӀелахь вийна ву вай вийна волу 300 тысячи саг. Ох байракхе мах бу 300 тысячи саг. ХӀара байракх Ичкери дош вай, чеченская, нохчий республика Ичкери. Вай и дӀадаккхар 300 тысячи саг витар ду вай. ДегӀа саг вац, цунах жоп дегӀа. Цунах жоп дегӀа саг вац. ТӀаккха ас Франческо Бенедеттас дуьйцург лаха волавеллийра ша боху, бу Ичкери. Муха дӀахӀоьттина ша дерг кегира ша боху. И кегийча шен ца карийра боху. ЧӀогӀа кӀезиг материал яра боху цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха ша цу тӀехь болх беш ша кегина, кегина дуккха яздина. Цо кхин а язъеш кинчка а ю цуьнан, кхин а йиъ-пхиъ кинчка кхин а арайоккхур йолуш ю. ХӀинца бух пачхьалкх хӀуттуш, «Свобода или смерть», «Freedom or Dead» ю цуьнан дуьххьара кинчка. И 11 евро доьху цунах, иштта бумажный экземпляр, уьш 5 евронах ю, 6 евронах электронном виде ийцадо. Амма ингалс маттахь вен яц. Нохчийн матте, гӀаьскхи матте йоккхур ю аьлча, шеца пока таронца долу хьал дуй, язъеш волуш, цу кинчка язйича бен ма ца доккху цара ахча. Кинчка язъечу наха кхин белхаш беш а вуй, иштта цхьа даиманна. Ну, оцу тӀевирзина вац, амма шен ша йолу маьрша ханна, свободна ханна, именно оцу вай Ичкери гӀуллакх тӀе до, йойту цо. Ахь хьуна уггар тайнаг а хьуна, ахь хьуна иштта цхьа хазахеттаг, ахь цхьа тидаме лаьцна, хӀун дара боху ас цу тӀехь? Оцу, айхьа и хӀума кегадеш, и хӀума довш, Ӏамадеш хенахь. Мила саг вара, хӀун событие яра, боху ас цуьнга. Мила нах бара иштта цхьа хьуна билгал. Джохар Дудаевга лаьара шена, боху цо. Джохар Дудаев, Джовхари царна, цуьнан дог-ойла, цуьнга вистхила лаьара шена. Иза чӀогӀа интересная личность яра. Цуьнан царна, короче, иштта цхьа хӀума къаста лаьара боху. Цундела вай ма-дарра вай ца вовшачарна, вай кегийчарна ца вовшаш, Джохари цхьацца дан дийшачул сий ца деш, я цхьа сийсаз ван гӀерташ цхьацца болчара, иза мостагӀаш дуьйцург хӀумаш долахь, дуьнен чохь нах бу, къорге и хӀума Ӏама а деш, и хӀун саг вара кхета а кхеташ, цу сагах, Джохар Дудаевах, вай дуьххьара президент, вай пачхьалкх юьллуш, кхуллуш къахьегна волу саг вуй, цо хьегна долу къа, цуьнан мах, лаккхара мах хадабеш кху дуьнен чохь нах бу. Вайн урамаша, майданаша, парканаша Джохари цӀарах тоьхнаш хезна а гина ду вайн. Цо дийцинарг тахана Украинино миллионашкахь адамаш цо аьлла долу дешнаш, видеош хеда а еш, иштта бахара цо, иштта бахара бохуш, цунах масал далдеш. Иштта везий, воккхий хилла ву шуна вай хилла волу дуьххьара волу президент. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, массо а цу тӀамехь дӀа мел кхелхина, кӀанта а, йоӀа а, бера а, сага а, зудчунна а, массеран а Дала гӀазот къобалдойла, Дала декъал бойла уьш. Вай и бух болу, и истори йолу хӀума вай чӀогӀа леррина лело езаш ю, вай вийна волу 300 сагах вай жоп де дезаш ду. ХӀунда аьлча хьан вийна хаьа вайна, муха вийна хаьа вайна дукхахберш. Мичахь байина а хаьа вайна. И кхо хӀума тоьаш ду, жоп деха. Хьан вийна хууш хилчий, милий, мичахь вийний хууш хилча. Цундела хьалха вай, хьалха исторешкахь, хьалха заманашкахь интернет яцар, видео, фото яцар, тӀаккха и бюрократический кехаташ долу хӀумаш вайгахь, вайна тӀе кхочуш карадеш дацар, хӀинца дуьненна юкъара лела низамца, дуккха хӀума Европейский суд, кхел по правам человека, адамийн бакъонаш йолу Европейский судехь дуккха а вайна приговорш ю, дуккха а гӀаьскхи фамилеш, цӀераш ю цу юкъа йисана. Цхьа хӀума ду вай жоп ца доьхуш, вай диса мегаш дерг, цхьа хӀума. Доьхуш саг а ца хилар. И жоп доьхуш хӀинца вай кхайкхамаш беш, вайна-м дала дезаш ма дуй цунах жоп, луш дац международное правоно, дуьнен юкъара лела низамо вайга харцо юьйцу. Амма и харцо юьйцур аьлла вай совца йиш ца хилар. И цхьаъ ду, тӀаккха вай сойцанчул тӀаьхьа, вай гӀаьскхашкара жоп ца деханчул тӀаьхьа, уьш кӀелхьарбовлуш бу. Цхьа саг бен вацахь, и жоп доьхуш валахь, уьш кӀелхьарбовлуш бац. ХӀинца вайгахь интернет ю, ас ма-аллара, хӀинца цӀераш ю, мила ву хаьа, сурт ду, шадерг а хаьа тӀаккха. Вайна ма-хаъара, Россия гӀуллакх тишлуш ду. Тишлахь а, хӀинца аса Бенедеттиг дегӀ дийца гӀерта, чӀогӀа кхетам болуш, чӀогӀа нис хӀуманах кхеташ саг ву и, цо хӀун боху, мел чӀогӀа Россияца хӀун а дийца а Запад ву боху цо, ма мотталаш, цара и Россия уничтожить дина, иштта дӀа а яьккхина, иштта палбийр бу. Бийр бац шуна боху цо. Ма тийша, ма тийшалаш боху, шадерг а сказкаш дукха ду шуна. ХӀунда аьлча блокаш ю боху, разные хӀинца. Советский блок яра хьалха йолуш хенахь. Юха западный блок яра, юха там арабский блок яра, юха китайский ю, кхин а ю, масанна ю уьш. ЧӀогӀа пачхьалкхаш, ницкъ болу пачхьалкхаш тӀаккха. Уьш вовшенна уничтожить ца бо цара боху цара. ХӀунда аьлча хӀоранна шен-шен сфера влияния, шен-шен интерес йолуш территорияш, влияниеш ю. Ну, цара вовшен уьш уничтожить бо. Просто вовшен хӀуъа цара гена бо, мел гена бойла дийцаш, цхьа вовшен до конца чугӀуртар бац аьлла хеташ шена боху цо. Цу тӀехь нийса хила мега иза. Нийса хила мега иза, шадерг а иштта хила мегаш а ду, иштта дуй, цу тӀехь хьадогӀуш дуй а, гуш дуй. ТӀаккха иштта дара хӀара аьлла, Россия оккупацехь дис дезара аьлла, цу хӀуманца вай согласиться дар йиш яц, цу хӀуманна тӀетаьа йиш яц вай. ТӀаккха мел хӀара дин диний дуьхьал даьлла, хӀара дин галактикаш, хӀара шадолу сигалахь мел долу седанаш вайн дуьхьал дойла, вай Дала вайна елла йолу бакъо вай дӀа ца яхьча ца довлу, и ца ехча ца довлу вай. Ахь тахана муха ду и олуш, эмкал егӀахь вир лур ду олуш ду-кх, вир егӀахь, я та кхин цхьаъ лур ю олуш. Цундела вай хӀета-вета, вай дуьнен чохь уггар чӀогӀа бакъонаш йоцуш къам ду вай. Вай хӀуъа дийца, вай муха багӀа, ма-дарра нисдича, егӀа а йоьхуш, цунах безий боккхий мах дӀа а луш, кху дуьнен чохь мах дӀабелла йолу къаьмнаш, геройш хуьлуш, чӀогӀа къаьмнаш хуьлуш, и цу тӀехь мах дӀабеллаш, геройш хуьлуш лаьтташ долу. Вай уггара а цу къаьмнашна юкъа, массо а кху дуьнен чохь долу къаьмнаша кӀезиг бакъонаш йолуш къам ду вай. И бакъонаша Западо хьаягӀа яц вайгара уьш. Кхара ши бӀаьрг дӀакъовлар бен дуй, кхара шайн бан ма-беззара болх ца бар бен. Вайгара и бакъонаш йохуш ерш, и бакъонах вай дохуш берш гӀаьскхий бу. ФСБ ю, цуьнан система ю, Сталино кхоьллина йолу система ю. И Сталин вайн тӀаьхьара ваьлла вац. И Сталин, и Ленин, Дала уьш жоьжахатера цкъа а ара ма багӀаш. Уьш шайн болх хьабеш бу. Но хӀуъа кхунах лаьтташ делахь, тахана вай бакъонаш вай йийца езар ю, яа езар. Тахана нехан йолу бакъонаш мукъанна йоьхуш ду вай, но кхин а йоьхур ю вай. Иштта де езаш ю-кх уьш, е езаш ю, цу тӀехь латта везаш а ву. Вай бакъонаш вай ваьш ларийча, иза егӀарх ца тоьу уьш, ларъеш латта дезаш ду вай, и вай хьайн йоьхуш ерг хӀун ю хаа ма еза хьуна, хьуна йогӀу я ца йогӀу хаа деза. Цундела юридически грамотность хьалаяккха езаш ю вай. Цхьа жимма кхетамца нахана довзийта деза. Иштта оцу Бенедиктс и блогаш Ю боху вай цхьа вариант яц боху. А соьга хаьттича, суна хетарехь, сан сатийсамехь, дуьнен чуьра система ю хийцалуш. ХӀинца цо юьйцуш йолу блогаш а, шолгӀа дуьххьара дуьнен юкъара тӀом, шолгӀа дуьнен юкъара тӀом болуш хенахь, цхьацца йолу, дуьххьара юкъара тӀом болуш хенахь, дӀабаьллачу хенахь, Австро-Венгерский импери дӀаелира боху цо, шолгӀа дуьнен юкъара тӀом болуш Османский импери дӀаела, иштта цхьацца я дуьххьара юкъара тӀом болуш дӀаела, иштта шайн тӀемаш хуьлуш, юха а юхуш, системаш-м хийцалуш ю. Тахана и блокаш иштта цхьана агӀо латтарх. Вай задача, хӀинца соьга хаьттича, вай система дуьнен юкъара хийцалуш ю, йоккха система, инзаре йоккха измененеш ю дуьнен чохь хуьлуш. Соьга хаьттича, чисто сомнение бен яц и. Со нийса ца хила йиш ю, я наивный хила йиш ю, кхин а хила йиш ю. Амма иштта суна хета, цундела айса хета дела, айса лелош дерг лелош а ву со, айса бохучунах со тийсаш волу дела. И система хийцалуш ю, йоккха Туран ю кхуллуш, турко маттахь. Уьш Китайний, Западний юкъе зона безопасности еш ю. От Китая, Турци светский государство ю, бусалба нах бу, царна юкъахь тӀаккха турко мотт буьйцуш бусалба боцуш нах бу. Дуккха а къаьмнаш ду цигахь. И Россия дуккха а къаьмнаш ду и Ӏаш. Шуна гина-кх ас сайн тӀехь карта охьадиллина Эрдоганан, церан цхьана парти руководитело, цхьа карта луш. Иштта и Китая изолировать еш, отрезать еш, не, изолировать еш, цунах Западца агӀо йолу юкъе и Туран пачхьалкхаш дӀахӀуттур йолуш. Туркошка шайна луъург де аьлла. Шайна юкъахь шайн военныйчара, спецслужбаша шайн болх хьабе, шайн дӀагуллу. Россица дерг соьга хаьттича, суна гуш йолу наблюденеш, Россица дерг дӀадаьлла ду аьлла хета суна. Может, юха со харц хила мега, со я ошибаться могу. Амма сан дог тешаш ду, хӀинца Советский Союз юьтуш санна, Россия юьтур йолуш яц. Цунах сан дог тешна ду, Дала мукъалахь иштта хир а ду. Цу юкъехь вай, вайна меттиг хьаяккха еза. Вай пачхьалкх, вай жагӀарца дӀахӀоттийна йолу пачхьалкх вай дӀахӀотта еза. Ну, и ца хилахь а, и цкъа Туран ца хилахь, цкъа кхузахь хӀара шадолу дуьне дуьхьал даьлла Ӏад тӀе а багӀахь, тӀаккха Ӏад тӀе реза а дац вай. ХӀара шадолу дуьне дуьхьал даьлла. ХӀара бу Делан новкъа некъ тахана. ХӀара шадолу дуьне хьайна дуьхьал даьлла, хьайн къоман, хьайн махкан хьуна Дала белла ма буй и мотт а, и мохк а, и къам а, цу цхьана къоман юкъера хьадевлла ма дуй вай. Цунах дозалла а деш, цунах даккхий а деш, лара а деш, вай къам а, вайн олаг а, Ӏаш къам ма ду, нах ма дуй вай. ТӀаккха вай хӀара шадолу дуьне дуьхьал даьлла хӀуъа лаьтташ делахь, тӀаккха а вай бакъо вай дӀакхехьа езаш ю. Цул доккха гӀазот дац, цул доккха жихӀад дац, хӀара дин, хӀара система хийцалуш яцахь а вай дӀадахьа дезаш ду. Цундела вай скромный болх буй, и дӀагӀур бу-кх вай, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь дика а хир ду. Делера гӀо а хир ду, Дала мукъалахь. Иштта ац Франческо Бенедеттес чӀогӀа самукъадаьккхина, кара ца дина цунна, цо хӀун боху ша, легӀийра боху, хьаьнца связи ю ша яздеш дерг. Со хӀинца заранее боху цо, шегара гӀалат даьлла аца киншкан тӀехь, жайни тӀехь. Ша цхьа хӀума нийса ца яздинехь, суна аша йиша а еш, цунах сан хӀун нийса дацара аьлла, хьаолийла лаьара суна боху. Дала мукъалахь ас цхьацца болу вай нахана йохьуьйтур ю и киншка хӀинца схьа ма еана. Цу тӀехь хӀун ду, мила ду, хуур долуш, хьовсур болуш уьш. И со хьехархо, со учитель вац шуна боху цо, устаз вац шуна, со ученик ву шуна боху цо. Со дешархо ву шуна шу боху, ша Ӏемаш бен вац шуна шийгара, хӀума даьлла шен къинтӀера довлалаш боху цо. Иза чӀогӀа Иштта бен и болх хуьлуш а бац, ткъа Дала цхьана агӀо, цхьа аьттонаш бо вай, ингалс маттахь, ша итальянский маттахь язъеш, итальян маттахь яздеш, ингалс матте ша йоху перевод еш. Цу тӀехь гӀелташ хила мегаш хӀун шен боху цо, шена английский мотт дика ца хаьа, но шен тароне хьаьжжина болх бина-кх цо. ЧӀогӀа загореться дина ву кхин дуй, цхьа хазахетта, цхьа воодушевлённый ву. ЛегӀийра ша боху, хьанна каро вац боху сага. ТӀаккха цо и дуьйцуша суна дагадогӀург. Суна и хрестомати вай истори Ичкери цхьана метте гулла а йина, документаш долуш, сайт а йина, и кхолла ца луш Ӏийна ма баций тахана, кхолла лиъча, и ша йолу хӀора документ, хӀора дийнахь хилла йолу документ, и ша долу хӀума просто тӀе пӀелг Ӏоьттича хьакарийр йолуш дуй, оцу интернет чохь хила йиш сайт ма юй. И йоцуш ю. Иза сайна ца карийна дела, цо и юьйцуша, ойла еш Ӏийсо, кху юххе веана волу сагана ша цхьаъ дан дезаш ду-кх, пачхьалкх а ю вай, бу биллина вай, гӀоккхал беза боккха мах дӀа а белла вай, вай кӀенташ тӀемаш бина, цхьанна дуьнен чохь цхьанна саг ца бечу кеппара тӀемаш бина, тӀаккха а и доцуш ду. Юха цхьа Хьусайн велира шеца боху, шена ответе а ваьлла, шеца связе а ваьлла, ша Хьусайниг даиман хаттарш до боху, шена Хьусайнех эхь хета шена боху, цхьа шена хӀума карадо шена боху, сразу Хьусайниг кета яздо, сообщение язйо ша. И муха ду, хӀара муха ду олий, тӀаккха Хьусайниг кӀордон кхуьйра ша боху иштта цхьа гӀиллакхехь къамел деш ву. Цундела Дала мукъалахь, ша дика ду шуна, вай дог ца дуьллуша, ӀийгӀа а ца луша, вайна дуьхьал болх а бийр бу шуна, хӀинца канал название реалити ю, реальность боху ду. Вайна кхоьллина маситта реальность чу дуьхьа вайна кхуллуш, вай цецдаха а, вай ӀийгӀа дан а, вай дезориентировать дан а. Цунах вай дезориентироваться ца деш, вай мича даха деза хаьа, вай мича даха дезий, хӀун дан дезий, Джохарс даьхьнагий, цо лелийнагий, цу тӀе вай тойшчарний ца кхеташ верг а, цу тӀехь нис карийр ду-кх шадерг а. Дин дуьхьал Джохарс хӀума ца бара, вай пачхьалкх бусалба пачхьалкх ю, вай бусалба нах ду. Вайгара бусалба дин даккха цхьа да вац кху дуьнен чохь. Коммунисташ 50 шарахь даккха гӀертарна, цара санна динах баха гӀерташ нах кара а бийр бац. Кху дуьнен чохь, дуьне кхолладелчу дуьйна дӀа диннан дуьхьал тӀом бина, диннан дуьхьал лаьттина гӀазкхий, и КГБ система йоцург, иштта кхин система хилла юй теша аьлла, ю аьлла, кхин яа ма яц аьлла, чӀагӀо ян йиш йолуш, иштта боьха система хилла ю, и дин даккхаделла а дац. Вай цхьаъ салафит ву, важа хабашит ву, важа каратист ву, важа ламаз ца деш ву, важа кхин ву, вайн юкъахь кхин тайп-тайпана нах бу, къоманаш. И шадолу адамца дуьне хьаделладелла, хӀинца дозанаш дац, интернет ю, хӀинца мотт ца хууш болу нахаца Google переводчико перевод еш къамел дало, мотт хууш ца хилча. И шадерг а Дала вайна хьаделлий, хьагучудаьккхиний ду, а вай дукха дерг а керста наха дина ду, бусалба нах боцуш болу нах. Цундела вай открыто а долуш, вай хӀума лара а деш, хӀинца муха ду хаьий шуна, тӀом муха бу, джихад муха ду, хьайн хӀума хьайх лардан дезаш ду-кх. Хьоьгара цхьаммо дӀа ца дохку иза, просто хьуна атташ долу дуккха хӀумаш, тӀаккха хьуна ца гина долу хӀумаш а гайта а гойту, пропагандаш ю чӀогӀачу системанаши. Цунах хьо ӀийгӀа а ца волуьйтуш, хьо ӀийгӀа а ца войтуш, хьайн хӀума лара а деш, хьайн гондахь болчаьрца, твоя свобода заканчивается там, где начинается свобода другого человека, олуш цхьа хӀума ду. Хьан маршо чекхйолу, нехан маршо йолаелча. Вот и хӀума лара а деш вай дӀадахчарний, гӀаьскхашца цхьа хӀума а доцуш, гӀаьскхи Ӏедал дуьйцу ас, импери юьйцу ас, цхьа хӀума а доцуш, цхьа абсолютно хӀума а доцуш вай дӀадоьлла вай, Дала мукъалахь вай толам хир бу, аьтту хир бу, нийсо хир ю, Дала мукъалахь. Иштта хета-кх суна. Мегар ду, тӀаккха шу комментареш юьйш ас. Асанбек Тутаев, ша дерг хийцалуш ду. Да, Асанбек, ша йолу система хийцалуш ю аьлла хийца суна. Дуьненан юкъе ша йолу система. Ӏийса Мадаев. Россия кхо накъост ву бо, жоьлгаллий, адам даарий, венесуэльский Мадурий. Так, как найти? Вот аса и Делигара гӀо эшар-кх вайн, ну или хотя бы дуьне додар нийсо езар-кх суна. Дуьне додар сегӀо йийр яц вай, цхьа дог диллина сега хӀума ду, а дуьйцу как найти, дог дилла мегар дац. Цхьанна хӀуманах. Валлахи, вай 96-гӀа шарахь вай независимость, вай маршо ларйинехь, комбайнаш тӀом ца кхайкхош, цу гӀазкхашна вай дан хӀума ма дацара, тахана оцу шариатшица, халифатшица вай ловзеш ма ду цара. Ловзар мел лаха делла маждат, амма а мел бога без возражения нийса ду-кх. ДугӀур дац, доьлхур дац, диц дийр дац, дуьтур дац. Фриман Антипудин, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Те Чечня не Россия, те Кадыровс нохчий, те Путинс балар дӀавоккхур ву те. Аду Давлетов, если Франция не перестанет выпускать картинки против салафизма, наш Путин всю Запад поставит. Байтила, байтила. Да. ХӀинца выбораш ю Францехь йолуш. ХӀинца Мари Ле Пен цхьана къайлаьлла, хӀинца кхин нацист ву. Цо нохчашна цхьа аьлла цигахь, что хьагӀбеш, кхинаш хьагӀбеш, даг ца догӀу суна кхин къаьмнаш муьлш дара. Нохчий а цу юкъахь, что преступность, криминал, туда-сюда. Штраф тоьхна цунна, мел боху, 10000 боху, цхьа хӀун аьлла динарг, штраф тоьхна боху цунна, кандидат президента ву шуна, нохчашна хӀума аьлла. Масал ду шуна, вайна, вай а хир ма буй кандидат президенты, тӀаккха цхьа вер ву, цхьа нацист вер ву. Ну, вай нохчий би дац, цхьа хьабаьхкина, ма санна хуьлийла уьш. Суьйли хуьлийла вай махкара. Ну, уьш суьйли вайнаш бу. Например, тӀебаьхкинарш хуьлийла уьш цхьаш. Там, якуташ хуьлура вай болчохь Ӏаш, я жуьгтий хуьлура. Жуьгтий лахка беза, хӀара дан деза, важа дан деза аьлча. Кхеле а велла и кандидат президент, и мел воккха депутат вала, цунна гӀуда туха. Хуьлий вай, тӀаккха вай кхушерг пачхьалкх ю шуна. И нохчий вала, нохчашна сагатдеш ву бохуш, къамел деш, и вала, кхечу къоман цо низам додой, цунна гӀуда дохуш ду шуна. И низам къоман аьлларг ду, вуьшта боху. Муьлхха а йина йолу криминал ю, преступление ю, цунах жоп дала дезаш. ТӀаккха хуьлуш ву низам цо пачхьалкх, тӀаккха иштта кхоллуш ю, иштта хуьлуш ю, иштта хила а еза, иштта бен вай хир а яц пачхьалкх, вай еш далахь. Вай дуьненна пример йолуш пачхьалкх хила езаш ю. Низам тӀехь дуй, низам гӀиллакх тӀехь, оьздангалла тӀехь, адамалла тӀехь. Иштта кхолла езаш ю. Амма герз а хила деза, ницкъ а хила беза, муьлхха пачхьалкх хила, цуьнан герз дацахь, цуьнан арми яцахь, цуьнан и ларъеш лаьтташ патриоташ кӀентий бацахь, йоӀарий бацахь, тӀаккха и пачхьалкх наха хьайоккху, шайна хьаерзайо. Цундела иза а хила деза. Цунна хан гӀуда тоьхна, цу кандидат президент. ХӀинца и Мари Ле Пен мелла къайлаяьлла Путиница и теракташ еш сац хӀумаш тусаделла, хезъя, ца суна кхин бахьана дала. Мари Ле Пен хӀинца йолуш ма ю церан, конечно, доказать дина хӀума дац цо. Цхьа гӀо болх бина аьлла Путинца. Цунна ца хууш дина хила мегаш ду, амма нацистский цхьацца лозунгаш юьйцуш ю цигахь. Ну, посмотрим, хуур ду вайн. Так. Салам алейкум, Ингуш Москва. Ва алейкум ассалам, Ингуш Москва. Марша войла. Никогда, Аслан, ма чӀогӀа безнадёжный прогноз ю оцу Франческо Бенедеттос йинарг. Цхьана агӀор дукхах дерг бакъ ду, амма даго тӀе ца луьйцу и прогноз. Кхин не, муха эр ду, муха боху иза? Безнадёжный яц цо йохуш йолу, цо дерг ду иза, картина. Иштта ду вайна хьагуш дерг. Цо ма боху, хила мегаш а ду иза, ма-дарра аьлча дуй, вай цхьа успокаивать, вай цхьа хазахетарш дан гӀерташ ма ду, вай реальность ийза гӀерташ ду. ТӀаккха реальностиг вай нийса оценить динчул тӀаьхьа йолу обстановка, тӀаккха вай еш йолу действеш бен максимально пайденна а хир яц, максимально нийса а хир яц, тӀаккха бен вай нийса решени хир яц цунах. Иштта лаьтташ ма дуй иза, тахана цо цу тӀехь боху шен интервью тӀехь, Курочкина елла йолу Косово нохчийн сан пример яра иза, массарна хууш пример ю и, обусловленная независимость. ДагайогӀий шуна, Ильяс Ахмадовс, вай министр иностранных дел хилла волу, цо предложить йина йолу, вай министерство иностранных дел предложить йина хилла йолу. И иза цу Косове царна нисйина ма яри. Юха, юххе ю боху цо и, тӀаккха шайн юххе егга цара и территори контролировать йо боху. Цунах бала бу боху Западе. А генахь егга уже кхечеран интерес ю, тӀаккха шаьш уьш контролировать ца. Дуьненна юкъара лелаш долу низама шена ца лиъчу хенахь цо болх ца бо, я ши ницкъ хилча, шайн далуш хилча тӀаккха до цара боху. Иза бакъ ду. Иза, ну, дукха иштта, нийса ду ма ца боху вай, нийса дац бохуш Ӏаш ма дуй вай. Амма хӀун дийр ду? Политика искусство возможного олуш цхьа хӀума ду. Вай тахана вай йолу тароне хьажа шу. Ну, суна политика яц интересный, аса дийцар, политика, даиман политика йийцар хуьлу сан, амма суна коьртахь дерг вай бакъонаш ю. И бакъонаш вай маьрша долчий, вай байъан болу, вай дайъан болу нах буй, вай адам дийна хилла болу нах, уьш те цӀераш ягӀаре ду. Вай Гааге кечаш чуделла, те кудин ца дина ца хаьа суна, чуделла вай кечаш, цхьа хӀума деш бац. Вайн гуш ма дуй, дуьненна юкъара лела низам ву болх ца бо, ницкъ чӀогӀанаг шайн дуьхьал нисбелча. Но вай хьалха ас дийцан, вай кхин дан хӀума ма дац, вай хӀума дӀадахьа ма дийзи вай. Я хӀун дан деза вай, я кадыровцаш хила деза вай, кадыровцаш бохург ду, россиянаш хила деза вай, Россию бохург тӀе а лаьцна. Кадыровш боцурш ма буй россиянаш, Кадыровна дуьхьал болуш, Кадыров вуьйра волуш нах ма буй россиянаш болуш, царна дуьхьал болуш. Иштта вовшан байа ма байний цара, я ма дай вар, Кадыров вар вовшан. ХӀумаш лийла ма дини кхара. Я вайн Джохарс, цуьнан накъош хьакховдийна болу некъ, вай оццул къахьегна болу некъ дӀабахьа безаш бу. Литва, Латви, Эстони 50 шарахь правительство изгнания йолуш Ӏийна. ТӀаккха шайн ка ма яьллина раз аьлла дӀахӀоттийна пачхьалкх. Вот и раз аьлла дӀахӀоттийна пачхьалкх и бух вай кечбан безаш бу. И болуш бу, лару безаш бу. Аца тӀехь дӀадаха дезаш ду вай. ТӀаккха вай атта дала, хала дала, вот вай гражданаш Ичкери ду-кх. И всё. Миччахь дала, оккупированный дала, тюрьма доьхкина, хӀуъа а хила, цу тӀера вай ца довлар ду-кх. Кхин цхьа а хӀума дац, вай эшалуш дан а дац. Дудаевс олу бара, аьлла бара-кх, цхьаъ бен ца виса Ичкери кӀант. Вай эшна дац. ХӀинца хета со цо хӀун ала гӀертар, и цуьнан бохург хӀун дара. Тахана вай масийтта, вай дуккха а ма дуй вай, эзаршкахь ма дуй вай, бӀе эзаршкахь ма дуй вай. Вай цунах теша а тешаш, и дош хеташ, лара а лоруш, лара а деш, вай дӀадоьлхуш дуй, вай эшна дац-кх. ХӀа, мохк хьан боккхуш хуьлу, тюрьма вуллуш хуьлу, вуьйш хуьлу. Амма цхьана низам тӀехь долуш, цхьана байракх кӀелахь долуш, цхьана идея тӀехь долуш вай хилча, вай эшалуш дац. А идея, иза я Дудаевна оьшуш яц, Дудаевс цхьа хӀума ца даьхьна, шена цунах гӀазот хилар доцург, декъал хилар доцург, кхин цхьа а Дудаевна хилла цунах пайда бац. я кхечун бац, амма и массарна а уьш ду. Дудаев пожертвовал собой. Юхавала йиш ма яра Кадыров санна там 50 грамм яьккхина Путиница, Ельциница барт хӀунда ца бира бара цо. Берийн къамел ма дуй, беро дан къамел ма дуй деш дерг. 50 грамм яккха гӀолла дара цуьнца. 300 тысяч саг ца вуьйцуш, 300 эзар саг ца вуьйцуш, цхьа шиш къаркъа мел дӀадерзича долуш долу. Цундела вай иштта и система ю аьлла гӀерта со. Аса Бенедеттес хьан ма боху, аса Франческос боху, ю и система. Амма и иштта хиларх вай место под солнцем яккха ца еза бохург дац. ТӀаккха и иштта хиларх со тешна ву и система юхуш хилар. Хийцало и, она происходит, изменение происходит. И изменение хуьлуш ю аьлла тешна ву, а и ца хила а йогӀу тӀаккха вай я россиянча хила деза вай, церан инструмент йолуш, иштта дара вай ловза деш, шайга ловза луш верг, ловза а веш, Ӏаш гӀаьскхи иштта бара. Вай цхьана низам тӀехь, вай хӀуманна тӀехь дӀадахча, вай тоьлла ду-кх вай. Идея ю, идея. Она непобедима, ийшалуш я яц идея. Так. Халифат. Кегий нах тентак бохуш болу беш бу, дин тӀехь шайна реклама еш болу, Делан цӀе йохуш гӀаьскхашна болх беш йолу йовсарш, иштта кегий нах байийтара цара Сирия, Иракехь. Абсолютно так, Риман. А нийса боху-кх. И цундела и ца иштта и вай адам Ӏеха ца дайта хӀинца, вроде бы, хӀун ду дийцича, дин дуьйцуш бу-кх уьш, цхьа а гӀо хӀума ма дац, хӀара важа олу. Дац де, дин дийцаран гӀо хӀума дац, динан вай шадерш бусалба нах ду, тӀаккха а Делах тешаш нах ду вай. ТӀаккха а и дин хьан дуьйцу теша? И хӀунда дуьйцу теша цо вай? Цунах ойла ма езий вай? Шена ахча даккха гӀерташ ву и? Я цхьаммо болх бе аьлла, цхьа заданина охьахаийна лелаш ву? Иза чӀогӀа къастам дезаш ду. Косово Ӏовдал ца хилар шайна Америкига гӀо дийгӀар. Да, Маждат, гӀо а дийгӀар, дуьхьал ца бойлар. Вайна бара шуна гӀо дан гӀерташ. Вы знаете, концепция обусловленной независимости Ильяс Ахмадовс хьакховдийна йолу. Цу тӀехьа тяжелейшем положении 2003 года дара и 2003-чу шера. И концепция хьакховдийчу хенахь, и концепция хьаэца ца хиира-кх вайна. Кхетий шу? И концепция тӀелаца ца хиира-кх вайна просто-напросто. Вайна юкъахь йоккха бардак иккхар, хӀара вайн товш дуй, вай предательстве, родину продавать еш дуй, иза хӀун динарг дуй, туда-сюда. 2009 год, 2003 год яра и концепция обусловленной независимости. Вай кхуза охьахевшина Европе, кхеран юрисдикци а хевшина, кхеран паспорт кисан доьллина, полностью кхеран низам кӀела а даьккхина. И вай къоман гӀо вай дехча хенахь, дӀавалла, хӀо, хӀун яа дина, предательство еш ву бохуш дерг, и чӀогӀа тамашийна уьш дан ваьлла дича. Надо дорасти до, надо объяснять, так, нах кхето беза. Так. Фриман антипутинизм. Халифат я еза бохуш чат кхоьллина болх беш бу вежарий Абдурахман Навар, Хьасан Халитов, Польшера Ислам. Цунах зулам нохчийн къоман далахь шек бац и нах. Как найти кӀентий? Цу судьяс реально бех боцу кӀентий чу боьхкина, я реально дуй? Просто я не в курсе, не знаю ничего об этом. Так, выпуск такой. Зачем Янгулбаевы просят Путина сменить Рамзана на другого душегуба? Не могу я их понять. Вилбес, ну, шайн Ӏедале юхабаккха лаьа-кх, тахана селхана дуьйцу-кх церан кӀант, ДӀа а вигна ницкъ бина хилла царна хьадийцарехь, хӀанз цо дуьйцург бакъдолуш. Ялх баттахь чохь а валлина, и Абу-Бакар бохуш верг. Цара хьадийцинарг ду, суна хууш дерг. Кхин бакъдерг, ас иштта кӀорге кегийна дац, но реально дӀа а вигна ницкъ бина хилла цунна, ток етташ хьийзина хилла цара. ТӀаккха иштта ша хьийзича нохчий тахана са билла бехк бац, са го ара а ваьлла, шен цхьа бакъо, и цуьнан судья кӀант вала, сын за отца не отвечает олуш. Цхьа хӀума ду-кх вай, дега жоп ца дала, но шайн дена дуьхьал бойла шаьш, дас дийна некъан дуьхьал бойла бац уьш, дена дуьхьал ца бовла, цу некъан реза бац аьлла бац, шайн деца санна шайн бертахь семья шайн цхьа болх беш бу уьш, ахча доккхуш а бу уьш, иза дика дац, хӀунда аьлча главный наг сен лелош ду цо, шена динчунах чӀир эцар, цуьнан ша йолу бакъо ю и чӀир эца. Тахана дӀа а вигна, сагана етта, ток етта, и судья кӀант вала, иза, мила вара, Шаманови кӀант вала, и дан бакъо йолуш дац. Цхьа а Ӏедал, я нохчийн Ӏедал дац, я гӀаьскхи, Кадыров Ӏедал дац. Но иза гӀаьскхи Ӏедал, цара хьалха цара, хӀинца юкъабойлучу хенахь, народное движение, иза важа а цара и долийчу хенахь, народное движение народигара хила йиш ю. ТӀаккха цуьнан да суьдхо вуй ма хиънехь, суна и суьдхо вай цӀа боху, цо бехк болуш чу бихкина, бехк боцуш ца бихкина ца хаьа суна, Кадыровс дӀаваьккхиний хаьа, и ю факт. Суна тахана цхьа цуьнан дегӀ лаьцна цхьа данные яц цуьнгахь, цо цхьа по беспределу чу боьхкина. Но цхьа хӀума хаьа суна, российский судехь болх бина ву и, президента утвердить ца вича, федеральный судья хила йиш йолуш а вац. ХӀинца а цуьнан иммунитет, защищённость йолуш ву и, президент шен удостоверение долуш, шен неприкосновенность йолуш ву. ТӀаккха и вежарий, хӀинца селхана дуьйцу-кх оцу шолгӀачо, Абу-Бакар бохучо. Ша Нохчийчохь а волуш, Кадыровна дуьхьал ВКонтакте, кхечун чохь иштта яздора ша Кадыровна дуьхьал боху. Цуьнан юххе Ӏаш волу цуьнан вашас боху. Тхан ден йолу иммунитет, судейский иммунитет, неприкосновенность, иза массо а членов семьи яра шайн боху. Цхьа а чу вала йиш яц, цхьа хӀума дан йиш яц. ТӀаккха-м хӀунда ца дуьйцуш дарий, ма-дарра аьлча, тӀаккха-м оппозици ма ца хуьлу, оппозици ма хуьлу, иштта защищённый волуш болх беш хилча. Юха Инстаграм чохь, хӀинца, Фриман, ахь бохучун, аьлла суна, юха, ВКонтакте чохь группа йина ша иштта болх бора боху цо. Хорошо, но массеран ма бац и дай суьдхоший, тӀаккха иммунитет йолуший. Но они хотя бы это не скрывают. ХӀинца, по крайней мере, хӀинца россиянаш буй, шаьш хӀинца Путине судейский иммунитет на отца только. ХӀинца отставке ву отец, распространяться деш. Аш нах буйш. ТӀаккха народный движение, тӀаккха юха вай правительствоно поддерживать деш, ю Алимпаш Салтыханов бохуш ву, правительство Закаеве, цхьа зам. Цо дуьххьара Закаеве цхьа гергара нах дӀабигар-кх. ТӀаккха и «Я, мы, Ӏадат» аьлла цхьа сурт дара. Вот и Алимпаш Салтыханов вара и дуьххьара и дӀасадаржаде аьлларг. Закаевич дӀабигча. ТӀаккха ас переделать дина «Я, мы, Закаев» аьлла яздира ас. ТӀаккха для чего это делается, я не знаю, шайн цхьа планаш хи кара ю кхеран, просто дукха цхьа тамашийна дукха хӀумаш хуьлу-кх, хӀокху нехан дуй, которыми я не согласен. И не согласен это оставлять анонимно. Кхара лелош долу хӀумаш дуй. Цундела народное движение яц иза, они хотят сменить руководителя барака, надзиратель вуй, и хийца гӀерташ бу уьш. ТӀаккха вай правительствоно и болх беш хилча, хӀинца соьга элира, кхуза вай цхьана подписчикашна, Закаевн ма ле туда-сюда. Закаев политик ву, публичный человек ву, тӀаккха ша еш йолу действешна, цунах ас личное оскорбление еш, ас цуьнга цкъа хӀума ца баьа цара. Ас еш йолу политика вайн бакъонашна зе хуьлу, къоман зе хуьлу, ца хуьлу, оценка ю ас луш ерг. Цундела сан яла бакъо ю, Салтыхановна ю, сайн лично цара хӀума дича, тӀаккха лично эр ду ас, Салтыхановга эр ду. Дан ма дина аьлла, аьлла Салтыхановга. ТӀаккха Закаевга эр ду, но Иза публично эр дац, личная беседа эр ду. А если они занимаются публичной деятельностью, тӀаккха цундела олу ас, сайна дукха хӀумаш нийса ца хета дела. Дуй, я со ца кхеташ верг, тахана обсудить дан, дийца, цхьа жима нийсачу агӀо уьш бирзича, ас аьлла суна реза лууш ма хилла, цхьана агӀо, ела, нийса боху кхо, дика вацара, нийса боху цо аьлла. Цхьа жима дӀаерзича, нийсачу агӀо дика хир дара. И вот и Ӏадата российский ю. И теперь у меня вообще вопросов нет. Цхьа вопрос ду, церан дега, Сайди Янгулбаев, он работал судьей. Ну, цхьана дега цуьнан дац, верховный судья хилла и Нохчийчохь. Массо а судьяшка а ду. Уьш гӀаскхашна тӀе болх беш бу, как массо а ФСБшникиг ду, нохчий вуй, вай гражданин Ичкерих нохчий. Полиций сотрудникашка ду, цу системан тӀе болх беш. Судебная система, отдельная власть ма юй. Цундела, тӀаккха царна гӀо деш хӀинца вайна ма хаьара Запада ю. Алла, цхьа фонда ю царна ахча луш, выделять деш, шайн цхьацца хӀумаш леладеш бу уьш. Вперёд, полный вперёд, шайн болх бе, главное, там, Ичкери, там, маршо некъ, иза а ца бохуш, иза а баха, са ма баха, баха, цхьаннега бакъо яц, шен луучо баха йиш йолуш ду иза. Цхьа определиться дан деза-кх, россиянин волуш Кадыров хийца хеташ ву, я Дудаевн некъ, маршо некъ бу. И момент точно определить йича. А та шена лаа религиозный дийца, шена луъа, шена луъаг дийца, определиться дина цо. Да, Ичкери вала, аца маршо некъа тӀехь вала, Чеченская Республика Ичкерия аьлла, цуьнан название ю Конституци тӀехь, дӀаязйина, гӀаскхашца вай договор дина ду. И именно иштта и название йолуш. Вай 300 эзар саг вийнарш, цу байракхан кӀелахь, цу Ичкери деш кӀелахь вийна ву. Цу название вай пачхьалкхе иштта йолуш. Оцу тӀехь берш тоже вперёд, опять же, дӀа биган, Янгулбаев Сайди кӀант варий, я хьо судья ца тайнийрий, я хьуна председатель Сбербанка ца тайнийрий, Москван тӀе болх беш йолу, я кхинаг ца тайнийрий, дӀа а виган кхара етташ, нах хьийзабеш хилча, конечно, церан цунех бакъо ю. Ара а бойла, шай бакъонаш йийца. Шай бакъонаш йийца, шайна динарг ца дита дика дара, нахана динарг а ца дуьтуш хила. Но и моменташ къасто еза. Иза хӀинца и Ӏадат ю, 2012-чу шарахь, дуьйна дахьал, шен да судья, суьдхо вара боху цу Нохчийчохь. ТӀаккха 13-чу шарахь ша язда группаш кхуллуш, ша цхьа болх бан волавелара боху цо. Цу хенахь на внимание иштта напомнить дан боху ас, мичара ду, хӀун ду хаийта, чтобы иллюзи ца хилийта цхьанна. 2013-чу шарахь Рамзан Кадыров волчохь совпадение хила мега шуна ас дуьйцуш дерг. Ну, как факт. 2013-чу шарахь Рамзан Кадыров волчохь дӀа а гулбелла, блогерский движение кхолла еза аьлла, дӀадоладелла ду. Цу меттехь хилла ву Польшера представитель а, и шадолу суьрташ а, шадолу цигахь хилла, шадерг дац, цхьацца хӀумаш ду вайгахь. Цу хенахь ву Абдурахмановера начальник, Абдурахманови, мила вара, Шмаков Игорь. Иза ву цигахь, тӀаккха хӀара а 13-чу шарахь волавелла ша боху тӀаккха. Контакте КГБшный, ФСБшный ю и, тӀаккха Верховный суд еш, и ша йолу суд еш а ФСБ-ца контактехь болуш, цара аьлла йолу приговор, цара дуьгуш долу дело дуй, царна тӀетовжа а безаш, хила безаш а бу. Цхьа незаконно, явно Россия законера ара а болуш, сайн да судина суна ца хаьа, суна цунах цхьа а соьгахь информация яц, цундела цу тӀехь цхьа а бехк ца билла бац, но гӀаьскхи Ӏедал тӀе болх беш хилла саг ву и, тӀаккха цунах отдельный вопрос ду. Кхин цо зуламаш ца динехь дуй. И группаш кхуллуша, цу чохь религиозный риторика юьйцуш, хӀума дуьйцуш хилла, цхьацца болчарна-ма шайн иммунитет йолуш уьш кӀелхьарбовлуш хилла хир бу, дӀавиган етта-м йиттана, хьийза-м вина и кӀант. Амма кхечеран иштта иммунитеташ я ма яцара, уьш бойура сразу. Цу группаш юкъа лайк хӀоттинарг, кхидинарг, важа динарг. Цундела иза с какой целью деш дара тоже будет потом интересно узнать, для кого, для чего это делалось. Дог лаш шен цо ма бала болуш деш дуй, я нах выявлять бан деш дуй. Ну, цунах нах выявлять бар хилийма хаьа суна, и сенна дин дала. Иштта мела селлан церан видео хьаьжначул тӀаьхьа ойла йина ас цу, наверное, суна дукха хӀумаш дийцина цара, со хьаваийтина вуй, шаьш россиянаш болуш, со хьаваийтина ву бохуш, къамелаш дан эцна ца хетар ду доккху. Но цундела рус Ӏадат ю шуна иза, российский адат ду шуна, чеченский адат дац шуна. Чеченский адат вай дуьйцург ду, нохчийн Ӏадат вай дуьйцург ду. Цара дуьйцург россиянашца болу Ӏадат ду. Рус дуй, машен знак тӀехь гиний шуна, номерной знак тӀехь, рус аьлла теш. Вот рус Ӏадат. А цуьнца правительство а хила йиш яц, нохчийн правительство Ичкери. Нохчийн Ичкерица болу нах хила йиш яц, первый заместительш хила йиш яц, второй, десятый заместительш хила йиш яц, цхьа а саг йиш яц, рус Ӏадат бохучаьрца. Оппозицица бехк вахар санна дуй. Оппозиция Кадыров. Йоккха кегари ю кхуза йинарг, массо а агӀо палбина, но я думаю, разберёмся со временем потихоньку. Главное нам знать, кто за нас, кто не за нас. Ша вега нохчи ву, цхьанна да милла а хилла, Кадыров Рамзани да бахьана, цуьнан доьзали цхьанна да, я даже Путини бевешка, я Патрушевга, вай баха хӀума дац, цара шаьш хӀума ца дина. Патрушевн воккха ши кӀант ву, цара дакъа лаьцна хир ду, вайн геноцид еш. Ну, лаьцна, лаьцна, даже цаьрга вай баха хӀума дац. Бакъдерг дийцича, цара лечкъина долу ахчанаш уьш хьадерзадан дезар ду вай, ницкъ кхача контрибуци еш. Но это всё в рамках закона, и это всё будет, Дала мукъ лахь. Так, и семья аьлча, и Абу-Бакаран вийца ас. Просто сай селлан хилла ойла цу хӀуманах. Может быть, уьш внедряться хьадеш хир бу. Ну, хьан хетар я бокъала хила мега цигахь дерг. Аллаху алим, Далла гӀолехь хуур ду цигахь дерг. Так, Чечня не Россия. Ӏадат шайн нанийн йишин тӀехь хӀоттадахьар и Ӏадатий, шариӀатий, Рубатим чӀогӀа йийцар кхара мечанах тера ю бохуш, шайн шиъ мечиг хила лелаш гуш яц. Чечня не Россия. Вала, Ӏадатца йийцина, ца йийцина суна ца хаьара, цхьацца болу къонахий бу бохуш берш. Бан бара, оцу Рубатица йоккха хӀума даций, балча иштта хӀума дуй бохуш, цхьа уггара цхьа пайда боцуш йолу хӀумаш дуьйцуш, бан бара уьш. Иштта бу кхуьш, вала, ца суна. Амма боху, нийсам боху, тахана шен чуьра волавала веза, шаркъ дӀахӀоттадеш вала, йовлакх тиллича вала, нахе тилла ца бохуш, нехан шайн нах ма буй, и тилла багӀа. Вообще, йовлакх нехан зудчуьнга тилла бохуш долу, я бохуш дерг, цхьа явно вызывающий цхьа хилчам ша ду. Вообще, лар тӀехь хӀума дац, и тахана хӀораммо шен чохь да, нана, йиша, ваша а волуш, цхьа зуда ю тӀаккха, цуьнга хӀума багӀар. Тахана нахам бохуьйтур дац, цхьаммо баха бакъо яц цхьаннига. Так. Маждада. Делахь ма хир яра, цара кхоьллина халифат донат кхоьссинчуьнга дӀайоьрзуш халифат хир дара, халифат кхуллуш верг Швеци цӀа вуьту прямиком в Судан или Сомали. Не, цига ваха, Сомали, Суданехь дика дац. Уьш-м хӀинца, цара-м хӀинца переобуться дийр ду шуна, хӀинца демократаш хир бу шуна. Царал вай дуьйцург дош доций а ду гойтуш ду, иштта чӀогӀа хир бу шуна демократаш. ХӀинца шаркъ дуьйцуш дац кхара уже, шаркъ хьийгӀеш дац хӀинца уже, ну, хьал халифат, со ца хьежа церан группи чу, халифат, йиш-м ца хилла сан бакъдерг дича. Цаьрга хьийжа. Халифат кхуллучаьрга. Так. Как найти? Так, бер. Чечня, так. Халифат хӀинца ю-кх вай цӀахь. Халифат, шариат, выписать культ. Так, Дени, халифатчики пусть делают там на востоке свой халифат. Нам нужна свободная Ичкерия, в последующем свободный Кавказ от рашистского сапога и влияния. Абсолютно так. Суна йовзуш ю цхьа комнатный ваххабист. Цхьана дийнахь нохчий куй тиллина, лелош дуьйцуш, ага, лелаш, ас боху, хьайн Ӏарбо йовха тилла, хотя цара лелош дуьйцуш дерг суна цхьана бусалба къоман ца гина. Все топят за свой народ, а на всех пофиг. Маждада. Вітаю, Аслан, слава свободной Украине, свободным людям. Вітаю. Спасибо, Александр. Так, осудить других, у которых не было возможности жить в Новгороде, отстаивать свои права и выехать в Европу, и высовывать их в русские тюрьмы можно, да? Канальчик. Осудить других, у которых не было возможности жить в Новгороде, отстаивать свои права и выехать в Европу, и засовывать их в русские тюрьмы можно, да? Нельзя, Канальчик, нельзя. Так, салафич, жили в первые 300 лет со времён пророка, саллаллаху алейхи вассалам. Тахана берш фуфломётчики, они имеют отношение к настоящим салафитам, США, Америка. Давайте не вот без явных выпадов агрессивных, оскорбительных, друзья, если можно. Шун аьлча, вайн аьлча, кхечун аьлча, я баню. Поэтому давайте тоже будем объективными со всеми. Постараемся быть. Хала ма ду хаьа суна, но попробуем. Кутаев, так, Канальчик, Кутаев уже Сия ваьлла, Янгулбаевы тоже здесь, потихоньку идёт переброска. Канальчик, ты, по-моему, близок к истине, если не абсолютно прав. Но посмотрим, посмотрим. Турция йолу дебил, Турция йолу дебил ю, шариат дуьйцуш кефирш бохуш Ӏаш. И мила ву а вуьйцург? Так, Александр, ХВВ посту русский воин. Так. Всё, что происходит в Чечне, происходит под руководством России. Россия — это империя зла и должна уйти из Чечни и со всего Кавказа. Россия — это абсолютное зло. Купер. Крупер. Да, абсолютно верно, Крупер. Где бородачи, там торчат уши ФСБ. Арабские сказки нам и вам не помогут. Чеченцам надо ориентироваться на Запад, а не на Восток. Аналогично Крупер. Крупер. Всё, что происходит в Чечне, происходит так. Это я уже читал, Крупер. Опять похищение чеченцев. Старая песня, как и в 90-х. Гибнявые из Московии формируют террористов. Только они. Да, Лариса Макарова, именно так. Как найти? Совершенно верно. Нужно, да и выгодно быть объективным, чтобы у собеседника не было повода лить грязь. Так. А чё там Вилпес Кутаев загнул? Что ты говоришь, что он там загнул? Так, Россия наказала своего же федерального судью. Этот судья очень многих загубил в Чечне. Всё, что происходит в Чечне, происходит под руководством России. Россия — это империя зла и должна уйти с Чечни. Так. Так, извиняюсь, бехк ма билла. Так, баркалла за СМС-ку. Ас вайн накъостиг боху иза, суна цхьа жимма гӀалат, сан нохчийн маттахь яздарна тӀехь. ГӀалат нисдеш. Дела реза хуьлда. Низаман бух хиларх жайна яздина. Да, ас хӀинца вала ма валлахь, хуьйцур ю аса, дӀалим нийса ца яздина ас. Шекка вара со, иза нийса ца язда. Так, с любовью из Калмыкии. С меня лайк, молюсь о скорейшей деоккупации Ичкерии. Спасибо большое, Марина. Мария, спасибо вам большое. Спасибо, Калмыкии. Россия — это империя, это подавление всех прав, попрание самого главного права, права на жизнь. Россия — это мракобесие. Да, именно так. Из Калмыкии. Мария, приветствуем. Вот, Мария вас приветствует. Бехк ца биллар дуй шу? Выставку ТС России президент нохчо хила веза бара, за власть России нужно бороться, говорил. Кутаевс дуьйцург мила вара, Муаммар Каддафис дийцинарг ма дуй, атомная держава, надо быть с ней, туда-сюда бохуш. Так, ну, конечно, из той же области ду, да, Кадыровс бохург дуй, Ельцинца 50 грамм яьккхина дӀадерза. Мича волуьйтур ву нохчи, мича хир вара нохчи, я Кадыров мича хир вара, я Какиев мила хир вара, я братья Ямадаевар муьлш хир бара, я кхиберш муьлш хир бара. Нохчи къоман дуьхьал уьш бацара. Нохчи цӀий муьйлуш уьш бацара, нохчи маршо некъан дуьхьал бойла уьш бацара. Муьлш хир бара уьш? Рядовой цхьа салти хир бара-кх уьш, цхьа эпсарш хир бара-кх уьш, там, генерал ца луш. Совет Ӏедал долуш хенахь вайна генерал елларг цхьа Дудаев вара. Йо, цул тӀаьхьа вайна дуьхьал бойла, вайна дуьхьал летташ хила болу нохчашна тӀелан елла генералаш да а, са а летташ бала а, вай информаци дӀалуш бала а, я вай дойуш, план йоккхуш бала а. Иштта елла ю хӀинца елларш. Абсолютно бакъ дац. Это всё сказки, что мы должны быть с Россией. Мы не должны быть с Россией. Чеченская Республика Ичкерия — суверенное независимое государство, навеки вечное, определённо ю. И цуьнан дерг. Так. Кутаев Россия президент нохчи хила, так, вилпес. Да, алмазы Якутии тоже наши. Да, да. Кутаев гӀазкхи белхало ву-кх, хилла а ву, боху, Чечня не Россия. Да, разные ходят слухи, я тебе скажу, Чечня не Россия. Да, но хьан гуш дерг-м, например, Руслан Кутаев чувоьллар, цу юкъахь и Янгулбаев вернарг чувоьлла, и кӀант чу Абубакар бохуш верг чувоьллинера. Цу хенахь цхьа дуьхьал бойла хиллачух тера бу-кх цхьацца шайн мнение ала буьйлабелла, и загасили. ТӀаккха юха цхьана юкъахь, хӀинца хьабаьхкина цхьацца блогершна цхьа ахчанаш дара-кх донаташ чудетташ, ахчанаш хьакхоьхьуш. ТӀаккха юха Апти Алаудиновий, мэр Аргунаий, цхьацца нах бара-кх, уьш чубихкара Кадыровс, балхара дӀабехара, цхьацца верг вийра, и мэр Аргунинаг и вийра. ДӀаевлира-кх и донаташ. ТӀаккха мичара догӀуш дара и шадерг а? Цундела вай чӀогӀа сема хила деза шуна. ЧӀогӀа сема хила деза. Вай кӀентий ӀийгӀир бу шуна, вай ваьш ӀийгӀир ду шуна, ӀийгӀа хьовсур бу шуна уьш. Вай чӀогӀа сема хила дезаш ду шуна. Аслан, не наблюдая за чатом, слушать тебя, ты вообще дашукорт. Баркалла, леди. Дала дукха яйойла, Дала сий дойла. Так. Дала хӀаллакбойла и гӀаьскхи, Дала хӀаллакйойла Рашка, развал и только развал. Никаких договорников типа уступки за в составе Рашки. Маждада Каддафис технично кӀелкхиссар вай россиян чисто по-арабски. Да, да, без палева боя. Hello, friends. Hello, Алена. Вітаю вас. Рада вас наблюдать. Так, Мажда, Омсер Пасуни, Омсарк. Алена, приветствую. США, Америка, Аслан, оцу салафи-ваххабисташ богӀийна нохчий юкъера барт, царна хӀумма ала йиш яц. Ю дера ала йиш а ю, хьайн мнение ала, вай маьрша нах ма дуй, дера ю, ала йиш а ма ю, ала ма деза, тахана комментарий язъеш ала деза, открыто ала деза. Ас бохург ма обобщать беш а вай декъа ма даллийта боху ас. Кхетам берш бу, тахана пропаганда юкъахь бохкуш берш бу, кхетам боцуш берш а бу, фанатикаш бу, радикалаш бу, хьерабевлла нах бу, разный ма буй вай, тахана вай лайнарг ла, дац, оьгӀаз бахана бу вовшен, да, салафиташ, акхарна бу, вуш вукхарна бу, цхьана агӀо, как, даже аьлча са и ала бакъо яц, дуй, суна иштта хийта а ца хийта, суна вай цхьана берт даккха деза аьлла хийта. ТӀаккха ала йиш ю, прямой оскорблениеш ма йи, и ала яц, со бан тоха а ца лаьа суна, вай шадерш уьш дуккха ю, кху чохь болх бо. Тахана шу ца хилча, ас деш долу канал а, со цхьаъ кхуза охьахиъна хилча а ма дац и, вай шадерш ма дуй деш дерг, вай гражданское общество кхуьуш ду. Нахана довзийта вай, вай планаш а йо вай. ГӀалаташ а до вай, кӀезиг а ду вай, вайн ца тӀе оьшуш дуккха хӀумаш а ду вай. Но дӀагӀерта ма дезий вай, Дала мукъалахь, дӀагӀертар ду-кх вай, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Так. Кутаевс конкретно пал буьйцу, ибо даже партия Навального не может пробиться в Госдуму, не просто глупости какие-то рассказывает, Вилпес Инкульта говорит. Да, Дала мукъалахь, Скилл Шаурма. Дала мукъалахь. Так, Леча Дадаш маш войло, Леча. Я учу чеченский, баркалла за урок, Аслан, Алена Гончарук. Всегда пожалуйста, Алена. Так, а я, так, всем салам и шалом. Люблю вас всех. Шалом, Исаак, приветствую тебя. Так, витаю вас. Вот видите, на чеченском языке здесь и английский язык, и украинский, и евреи, и литовцы, и латыши, и у нас кто только не появляется. Это же круто, друзья. Кутаев, как и Гулбаева, как и Тузик, разыгрывает салафитскую карту. Вопрос: зачем? Канальчик, ты уже знаешь ответ зачем. И мы знаем, для чего это делается. Об этом мы говорим всё время. Потому что одно дело, если человек искренне верит в то, что он, да, вот так он этому придерживается. И если этот человек не собирается убивать других из-за того, что они не исповедуют его взгляды, этого человека трогать вообще нельзя. Если он никому не хочет причинять вреда, и он вот так исповедует этот взгляд, эти свои взгляды. Но если он эти взгляды исповедует для того, чтобы нанести урон кому-то, вот в этом случае, конечно, мы должны как-то повлиять на это. Силой ничего нельзя ни доказать, ни решить в этой жизни. Хотя она, конечно же, нужна. Одной силой нельзя доказать, сделать. Конечно, сила нужна, и она у нас должна накапливаться, и мы её будем накапливать в любом случае. Так, вай цӀерачарна билбехк бац. Они полностью в российском информационном пространстве и не видят как бы со стороны, как те, кто в Европе. Ну, сейчас есть интернет, они могут по интернету посмотреть. Серж, Серж, привет, всё будет Ичкерия. Витаю, Серж, всё будет Ичкерия. Слава Украине. Всем большой салам, говорит Леч Дадаш. Машо, Леч. Так, друзья, наша воскресная беседа плавно подходит к концу. Ой, нохчийн маттахь. Вай таханлера де. Не выдержали наши нечеченоговорящие зрители, начали уже комментарии писать, общаются. Это очень хорошо. Очень хорошо. Так, Лариса Макарова, зачитаю на русском языке. Поддерживаю канал, не знаю языка, но стараюсь понять вашу боль. Многие в мире не понимали и до тех пор не понимают, чему подверглись народы Ичкерии. Скорблю и каюсь за незнание. Спасибо, Лариса, спасибо большое. Баркалла. Кутаев работник спецслужб России, говорит Фриман антипутинист. Но, Фриман, а есть ли этому доказательства, да? Нам нужны юристы, врачи, инженеры, банкиры. Абдуллаки не наш конёк, говорит Маждада. Ахиллес, ассаламу алейкум. Хасан Халитов йиш дӀайига, цуьнан боьха суьрташ даьккхитан Хасан. Астопила. Ва алейкум ассалам. Хасан Халитов йиш дӀайига, цуьнан боьха суьрташ даьккхитан Хасанан. Я АллахӀ Дела, ма боьха нах бу-кх уьш, я АллахӀ Дела. Дала кхел йойла-кх шуна. Дала кхел йойла-кх шуна. Дала кхел йойла-кх шуна. Так, ассаламу алейкум. Дела. Ахиллес, бакъ дуй теша ахь бохург? Так. И выписан культ. Асан, некоторые люди просто не разбираются в политологии, отсюда и не понимают. Да, и бакъ ду. Цундела вай кхета хьовса деза-кх. Так, так, так. Да, интернет бакъ ду-кх. Алена, только миллион, а 3 миллиона в одной Германии не хочешь? Говорит, о чём вы говорите? Да, Алена Гончарук. Да, это верно. Не вернуться. Отсюда не поедет, только дурак. Хасану ша баи. Дела, Дала кхел йойла-кх и мел йолчун. Дела, вукху а баьккха, ирча кхаъ а баьккха. И доккха хӀума ду-кх, хӀара кхин хӀума хӀун хилча хьалагӀовтта дохку вай. Дела, и ша дерг-м дина цара. Ша дерг а, шайга далуш дерг. Дала хӀаллакбойла уьш. Дала хӀаллакбойла уьш. Дала хӀаллак. Аслан, Дела реза хуьлийла хьуна, марша Ӏойла хьо, хьан гергара нах Дала диканца дукхавогӀийла. Дела реза хуьлда, леди. Мегар ду тӀаккха, кху тӀехь вай стрим дӀаерзайо вай. Дела реза хуьлда шуна, вежарий, йижарий, Дала мукъалахь, вай шадерг а дикачу агӀор тоделла доьдуш ду шуна. Вай кхетам а хилча, сиха а ца луш, собаре а долуш, вовшенца дуй, цхьана хӀуманна тӀе вай доьрзий, дукха нах ца беза шуна вай. Израиль паччахь дӀахӀоттийна кхо саг ву шуна. И адам кхетадина цара, и оьший церан идея хилла, и цара шайн хӀора шо чекхдолуш, шайн цхьа праздник долуш хенахь, жуьгташ, юха шо, вай муха мархи бутт цӀахь, хӀинца юха тӀедогӀу шарахь мархи бутт цӀахь, иштта эзар шарашкахь, 2000 шарахь, иштта и вовшенга дӀа а олуш хьабаьхкина бу шуна уьш. ТӀаккха эшалуш буй нах, 2000 шо даьлча эшалуш боцурш? Эшалуш бац де. Цара шаьш дог ца дилличарна. Вай ша йолу культура, марша Ӏойла, марша Ӏойла, марша вогӀийла, ша долу хӀума а вай маршонна тӀехь, паргӀатонна тӀехь кхолладелла дуй. Просто так хилла дац и, шаьш а хилла дац и. Вай некъ, вай дай цхьана хенахь маьрша ма Ӏийний, гӀаьскхи вайн бовзалц. Цхьа хан ма хиллий вай, вай йоккха истори йолуш къам ма дуй. ТӀаккха иза вай дӀадаьхьна. ТӀаккха вай кхин 300 шо дала дӀадахьа дезаш ду. Цундела вай хӀинца вайн бух хилла, хӀинца дуьнен чу, массо а дуьнен чохь, ша долу хӀума кху дуьнен чохь, хӀара телефон хуьлийла, машен хуьлийла, цӀено хуьлийла, любой деш долу хӀума кехат тӀехь ду, бюрократи ду, юридически оформить деш. Ша долу хӀума шен кехат долуш ду. Вай пачхьалкх хӀинца кехат долуш ду. Иза вай нохчий кӀенташ дӀахӀоттийна ю и пачхьалкх. Всё это у нас йолуш ю, хир йолуш а ю. Вай и дӀадаьхьчарна долу. Цундела шек дӀа а ма долу, шадерг дика а ду шуна, шадерг а толуш ду шуна, вайна ма хета сиха ца дода. Амма обратный процесс ю, и дӀайолаелла шуна. Сиха карча а мега шуна, Деле доьху вай, и сиха карча. Жима хьеяла а мега, кхин а хила а мега. ТӀаккха ша болу нах, Дала мукъалахь, кхетар бу, кхетабан а хьовсур ду вай дуй, хӀунда аьлча вай сен кечдала дезий, вайна тӀейогӀуш йолу маршо юй, тӀекхочуш йолу, вайна хин йолу маршо. И маршо вайна хьаваьччу хенахь вай кийча хила дезаш ду. и хьаэца. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь ма-хиллара ца хуьлуш, хӀинца гӀарчӀ цхьа дӀахӀитта деза. ХӀораммо ша волволчохь, хӀора кӀанто, хӀара цхьана саге далур долуш дац шуна. Идея дӀаяхьийта, кхо саг а тоьуш ву нах кхетабан. Царна уьш кечдан, кехат дерг, встреча ерг, кхидерг дан, там, подготовиться дан. А шадолу адам цу хӀуманна тӀе а дирзина, цхьана ойла, цхьа ойла йолуш хила дезаш ду. Ша верг ца хилахь, дукха верг. Иза Дала мукъалахь вай дийр а ду. Дала мукъалахь. Мегар ду тӀаккха, Дела реза хуьлда шуна. Дала аьтту бойла массеран, Дала толам, маршо, нийсо лойла вайна, я АллахӀ. Доьху вай Деле. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу, Дала нохчийн къоман аьтту бойла. Вайна зен динарг Дала жоьпе озавойла. Вай караволани. АллахӀ Дела реза хуьлда шуна массарна, Дела Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг а Ичкери хир ду, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, Дала гайтахь кхана гур ду вай. Всего самого хорошего, друзья. До свидания.